Bore da, blant Bro Edern, Eurgain dwi'n enw fi a dwi'n gweithio i elusen Achub y plant, sef un o'r elusennau sy'n rhan o DEC, sef y pwyllgor ar gyfyngau brys sydd wedi lansio apêl dyngarol ar gyfer Wcráin. Dwi'n deall heddiw bod chi'n dod i fewn yn eich gwisgoedd glas a melyn i ddangos cefnogaeth ar gyfer i plant Wcráin a'i teuluoedd, a hefyd i godi arian ar y cyfernau. Diolchgar iawn i chi am wneud hynny. Mae'r sefyllfa wir yn enbyd ac yn erchyll yno yn tydi. 2 filiwn o blant a gwragedd, yr henoed yr anabal wedi gorau ffoi o'i cartrefi dros y bythefnos dwythaf, a dim ond y dillad o ddari cefna, ddim yn gwybod lle i droi, ac maen nhw'n cyrraedd o gwledydd cyfagos, angen dŵr, angen bwyd, angen blancedi gadw'n gynnes. Mae'r tymheredd wir yn oer iawn a eislaw pwynt rhewbwynt yna. Maen nhw angen offer hylendid. Maen nhw angen meddyginiaeth, a maen angen help hefyd efo'r trauma i ddelio efo'r pethau erchyll maen nhw wedi gorfod i weld a'i glywed dros y dyddiad diwethaf yma. Pethau na ddylid yr un plentyn ei weld a'i brofi. Felly, hyd yma, mae yna 8 miliwn o bunna wedi cael ei godi ar gyfer yr apêl gan bobl caredig Cymru. A sut fydd yr arian yma'n helpu? Wel, os godwch chi £10 heddiw, fydd hwnna yn ddigon i brynu offer hylendid i deulu am fis. Os godwch chi £100, fydd hynna'n ddigon i brynu 10 o blancedi. Os godwch chi £100, fydd hynna yn ddigon i fwydo 2 deulu am fis. Felly, fel y gwelwch chi, mae'r arian yn fynd ymhell i helpu plant a theuluoedd yr Wcráin yn y tymor byr a hefyd yn y tymor hir. Felly, da ni ddiolchgar iawn i chi am helpu a chasglu arian heddiw. Dwi'n siŵr fydd y plant a'r teuluoedd yn Wcráin yn mynd i fod yn ddiolchgar iawn hefyd.